Ramsey sorry anh này hay anh biết tôi nó mong tông đâu mai rồi sai Malia cũng sai Malia rồi cũng khá nên tích nó ông cái tích mang tông cả bốn sorry rồi yak nhà rồi vậy chứ có tập mong ra có operation যে khaidi khaini abiti ni chile be phadi aste ke abiti je samani babuni test komi thangana agi je piti bosa kha abiti no nai prescription nai bontak bitiri nai gan bahana hamu Bini mung engka Adam Debbarma botane 13 July abake 13 tarigo thuithanga te bini theimani bagai kobama borona salakya ochla bo drak sawse thuyu aroni baksa borok bini dol rok saga bo drak saya bo sakhamia engese thuyu abote hinai aro Adam Tangui Thuika bo kubuja drak sajak tei kubui tamo chalak tamo abo saimana bagai Kokborok labdari tini Adam Debbarma ni diary je tomani abono kahamke khuloknai tei abo norok bahne saimana bagai o video no last jora kahamke nadi jotona lam sugan wati sanalo norok hinkai pulan simi last jora kahamke khnadi tei kahamke bujinai abon bagi norok video no cut eba skip takadi jodi norok cut eba skip khaikenke o video ni je main kok tomani abon kunu dina phana bujiman galak abono sanai last jora kahamke khnadi sanai 13 July a salo Adam Debbarma thuithanga a jora baksa borok YouTube Facebook WhatsApp abuti ka jaga jotona salakia o chela drak sause thuithanga hanai sana thangka hinkai abo kaisa viral khai tong hinai mano tangi hinkai kobikok saima yawi aboti kai phacha salaimani chaya aboni bagai ang tini Adam Tangui Thuika abono kahamke sawi khanari nai tei akok Adam Debbarma ni bini family ni phasingti bahino ano sajaka nangkisa kaham hamya jotono sawi khanari di hinai bopulia sekang Agortola tongo ajora samung kamnangjake Adam Debbarma bo bini kumoibe kanai abake khorokni khayei paro thanga ajorao bo bin burino saka nang yangono tongdi ang simi thangi phasiwan aboti hini bo bin burino sawi kalangka abuni olo Adam para thangi Agortola pirok phaimani a salni simi bini sago kisa chaya angai phakya lomkha tei besagrok sajaka eba besagrok kiorjaka ajora Adam bin hamjama burino saka ani besagrok belaki chaya ebaki sak chaya besak kiormani barui tongka nang ano kisa dati phatpat phaine phedi te nang phakyanke nini nokni je besak kiormani abori je tablet tomani abo bahino tubui phadi chini nogo je tomani abo kari ingi tongka abo tehni bo bin burino saka bini okokno khnawi bini buri bahino bini ama bai khorongni khlai Adam no nani hanai thanga a jorao Adam bai bini buri kok salakya apro ochala bini burino saka nang tini tongui thangchidi an gana mono abodi hini samune olophano o buri bin gana tonglia tangi hinkai buri bo wansuka kisa lomani hamya engmani bai asake bari gelak hanai o buri bini chalano sawi kalaka ang khana rogo phainai tini bithi sawi kahamke tongdi abodi hini o buri bini chalano saikalaka abuni olowo Adam kaisa room ebake bed rokoi tongo apro bini babu saka o bed change khadi ebake room change khadi hini saka abuti keno Adam ni bin babu Adam no bamui yak romiti saka te kaisa rumo tlangnani try khakya a jorao Adam ni sak ekdom balance karikya ebake bo nijeno control khaimali abuni bagi Adam te bin babu por khorni je romui tlang tomani borok hawo kalai thanga abuni olo hinke Adam ni sak belake tebo oste barui phakya abuni bagi Adam ni bini ama babu bono hapani hospital tlangka a jaga tlamun olowo aroni doctor ok saka o hospital to buna segang norok bono kuno jagada phono ka ebake kuno doctor bana nairika abote hine a hapani hospital ni doctor ok saka apro hinke Adam ni bin ama babu saka I phono ka bogowan thakor chomuni wo a jaga private doctor phono ka hani saka abun olon ke a jagni doctor ok saka bono belai bithi chari jama bagaise brain dose ebake brain infection ungka hani saka hapani hospital ni a doctor abuni bagai o doctor ok saka Adam no tabu operation se khane nangsenai hine doctor in kongna khnawi Adam ni bina ama babu saka norok je khane hamani khaidi just kapano chingchini bosano kahamsi manani nangnai abute hini saka abuni olopano a doctor ok saka operation khayapono ungana je norok bogwan thakor chomani wo sekampula a doctor no je phonomani aroni je slip ebake je report marmani abo chono rifadi aroni je biti rimani biti chakan keno hamnai 3 ebake 4 mansek nangnai abode hini aroni doctor ok saka tei doctor in kongna khnawi Adam ni bina ma babu kisa bukhawo khaksama mankha
Abun ulo phano Adam ni sak oste oste tebo sak hamya nge barui phakya abun ulo hinke Adam no thuika ebake ohayungo korikhani jeng saimanka thanai 13 July ebake 13 tarigo norok hinke kamkeno saimanka Adam Tangui Thuika Bahai Thuika aro norok baksa ano singnapono muchungkhai tongkhana bo hinke drugs use de khlai ebake drugs charasa abo singnarpono muchungkhai tongkhana norokni bwkhao abo hinke ang kubikono sanai kebono support khai kaham eba hamya hinui sana thangya ang Adam bo drugs aboti mane hamya chawo agibo haipano tabuk chaliya tangi hinke bo tabuk niji sakno private doctor najagi tongo aboti mane hamya bai kubulei je chawo tomani abono yakari mana bagai Adam bo niji sakno private doctor nawi najagi tongo abo kaisa norok kaham ke khnadi abo kaisa clear ka ang norok sawo tei bo bini a bitino belai obar ke chamani bagi Adam ni brain no effect khalakya abun olopano hapani hospital thanga aroni doctor ophani akono saka belai biti obar ke chamani bagi bini brain no effect khalakya hanai video ni main kok abono baksaba kaham hamya saimaya j1 sugo boni nogo abono salakya tei Adam ni nogo bini ama babu bini jati gosti rok joto dukho kalajak bini family kaisa nokni borok thikya hinkai tamo abo norok kaham keno saimano aboni olopano se baksa hinkai drugs sai thikya akol thik wngkha aboti hini salai tongo aro belake wana jangnai kok keboni nogo borok kaham eba hamya kai pano thikya phiaba abono abotike samani belake chaya tangi hinba nini mokolbo se nang a borokno chajak liya abake chaya pano nukhana aboni olopano bini nokni bini ama babu borokni mokolbo hinge borokni khasoksa bwsa bwkhani hinui mano nijini bwsano thwina kirijagoi jotoni buma buphano nijini bwsano kaham khaina nayo aboni bagui borok bahino bongni bwsano private doctor bahino nakha aboni ulophano hapani hospital talangkha haipano se borok Adam no gothang khalai male ebake banchui naring male aboni ulophano se baksa borok hinkai akokno saiman yawoi jotono Facebook WhatsApp YouTube abodi kai jaga rogo viral kai dongkha bot thimani belaki chakha belaki thik wngkha akol wngkha aboti hinai tangi hinkai ang norokno puleono je video khaima jagao saka Adam bo pule Agartalao tongo samung nama bagai bo parama thangka abuni ulose oste bini sak chaya barui phaimani bagai bon hapani hospital talangka abuni ulose bo thui thangka hinkai ronor kahimke semakana Adam ni sak hamya wngmani bagai se bo thui thangka tei baksaba tabukphano wansugoi tona bo drugs awse thuiu hinai tei norni je sana musumani kok sana musumani bwkhao tongkhanke bini nokni borokbai direct thangi kok saladi tei bini je report tongmani abono kaham ke nadi abotike okolok simi kok saladi je drugs awo hamya mani chawo abotini samani bai wngya ang direct sawo norok bini nogo thangi je bini report tongmani abono nadi tei bini ama babu je bini nokni je bini dol rokbai kaham ke kok saladi abotike je laja kokno je agini kokno yasi suri kok sai tongkhanke a kok tei kuno dine phano paya tabuk ang bahino ani je pulao video khaimani akono kok tesa norno sawi tongkhanke ani kok bahino tabuk pagela kamo abo kaisa nor example hanai wansukdi laja kono kuno dine phano yasi suri kokta saladi je kok sana tongmani tabuni je present tongmani abono sadi tei asani bisas thangi hanke norok bini nogo thangi kaham hamya kok saladi tei ang abo norno kebono kaham ebake hamya hinui saman koke ang je baksa borok saimanya abono ang samani se norok bahino kaham ke thangei bini nogo kok saladi abodike je phacha khai hamya khai viral khaimana abo chaya video khaima jago kisasa hamya korok sajama tongkhanke ano belake nakardi tangi hinba ang abo kebono hamya hinui sanani thangya oke mane bo sa tauno mane tauno tongta porong ke bo solsap kamnangoi para thanggarang para thangma dinishmi batam ni shori kumu be thangma ta pagi thangla mane gai ano kai kumu sombara krang thangata ramse shori aing ne haye aing mi shutuno mong tong do mairok sai male akun chai male arokon kha na tikhinos amoke atike mang tong kabon shori ro yakmi aro ro bai chago ta mong jago debo roko chong do ano mane ano rin horo tabo khaidi ne yakmi aro bai jang mane bithia no tong bala ga bo yakmi aro bai jang ka ba khaidi ne ano bo sahoro kai ama bai thang kata kima bai thang mane adino bo mane ekdom tam sana achang ko Chang'e tongta aja shujaga share ongda yamte aja hanke lokana dino bo mane business channel nale bo mane tato
jukiyo thui tong mata angkate kaisa mo tlang man bono amo jabo mane babu bai mata teka jukiyo thalnai mata babu rok mui tlang mase babu sudo siklai thak chipunar mali apo gai olokai habani alo ma tukha habani hospital tukha bono sapo bo lungpro doctor najak yada gai o doctor biti hamyari we brain infection thangka Bhagavan ঠাকুর চমনি doctor ni terokone sauta angka po doctor najak mane abiti infection thanga pokrabo operation ma khanya ini sama operation che khadi khanyang ya abiti ni silebe phadi aste aste ke abiti je samani babuni test komi thanga na agi je biti bosa kha abiti no nai prescription nai bontak biti nai ngan bahana hamu hamnai kunung ya 3-4 mas kisah nangnai ini sab doctor amse taka ting thangke ha dino angko no thangporo ban toro tin hambu toro jakle ya dino ka